हमारा जो जंतर मंतर में ग्रेटर तिप्रालैंड मूवमेंट का पार्टिसिपेंट अम्बेडकर भवन में 3 दिन से रह रहे हैं। तो अभी सब खाना खा के जाने की तैयारी हो रहा है। उन 3 दिनों में, 3 रातों में उन लोगों ने जो कष्ट उठाए हैं हमारा तिप्रासा की भलाई के लिए, हमारा ग्रेटर तिप्रालैंड डिमांड को सक्सेस करने के लिए और महाराज को संग देने के लिए उन लोग जो, जिन लोगों ने कष्ट उठाया है, वो हमारा मांग पूरी हो जाएगी, ये हमारा उम्मीद है। क्योंकि 70 साल से हम लोगों को डिवाइड करके जिन लोगों ने रूल किया, फिर ऐसा डिमांड करना है कि आप लोग फिर भी दिल्ली में आकर ये कंटिन्यूअस प्रोसेस रहेगा, जब तक नहीं मिलेगा तब तक हमारा आंदोलन जारी रहेगा। बुबागरा का जो आइडिया है, आइडियोलॉजी है, उनको पूरे होने के बिना हम ये मूवमेंट जारी रहेगा। तो सर, हम लोग सुना है आप लोग दो पार्टी मिलकर यहाँ पर आप लोग डिमांड करने के लिए आया है, तो यहाँ पर जाने के लिए एक पार्टी छोड़ के गया, वो कितना सच है? नहीं, एक पार्टी नहीं, जो हमारा संग आए हैं आईपीएफटी, उनका भी अभी डिपार्चर हो रहा है। उन लोग भी जो जहाँ में रह रहा है, वो लोग भी अभी जाने वाले हैं, जा रहा है। तो हमारा बीच में कोई विभेद नहीं है, एक है, क्योंकि यहाँ स्पेस नहीं है, इसलिए उन लोगों को यहाँ रखा गया है। ठीक है, thank you sir. Kokno naphi ang norok kaisa omo hai khe movement na khaphino. Obossoi movement to je Tipraland ba Greater Tipraland achievement wngya sak jora movement cholinai, movement to cholinai no. Tei kaisa khna phika kwnwi bodolni bisingo kaisa bodolno yakarwi thangkha hwnwi, abo bwswk jora tei kubui? Ani thani mati khobor kwrwi bo bodol yakar thangkha. Tabuk to IPFT bai Tipra Motha joint movement bumung rwui chwng movement khlaio. IPFT ni IPFT alada party tongkho, tabuk Motha o hapya kho. Ebong Bubagra miya bo clear saka, kuno alliance challenge wngya. Tipra Motha rok party no simi torjagwi kuno labh kwrwi, jati no ma torjagranai, bono chaya, bono kaham hwnwi chwng oro nijera nijera din salaiwi, nijera nijera chwng oro hingsa salaiwi, keboni kuno benefit wngnaiya. Boni bagwi saka party se jati kotor, norok phaina khe kaisa party o hapa sidi, kaisa sati o. Delhi movement chini Tipra Motha tei chini je IPFT ni wngwi je movement ni bang phaimani yagulo totally je kuthumani 1500 ni above kuthum kha hwnwi chwng sai mankha. Hinkhe abo bwswk jora twi je chini movement agokjak ba bwswk jora twi chini je abo mane omo wngkha. Lai thangnai 30th November tei miya 1st December 2021. Chwng thansa khlaiwi, I mean, Tipra Motha bai IPFT kwthalaiwi one point demand no twiwi je Jantar Mantar o, Delhi ni Jantar Mantar o je sitting demonstration khaijakmani, abo lai thangnai kwbangma bisini slai abo kaham kai impact wngkha. Ebong chwng nukha chini Greater Tipraland, yakhaiba Tipraland ni support no borok mane bo support khlaiwi Maharashtra ni Rajya Sabha ni MP Shiv Sena ni Priyanka Chaturvedi, tarpore chini Assam ni Lok Sabha ni sodosyo independent bobo phaijak, Delhi ni AAP ni MP bobo thangjak, ebong All India separate state kaisa federation tongo, New State Formation Federation ni Munish Tamang bobo phaikha, tei kwbangma borok phaiwi kok salaikha, ebong jotoni se chini benefit wngkha Greater Tipraland no chwng sudu Delhi o simi tongliya, Maharashtra ni borok saimankha, Assam ni borok agibo saimano, tamkhai tabuk borok saka, kok rwkha, Greater Tipraland no tabuk je Lok Sabha Adhiveshon choli tongmani, mo Lok Sabha Adhiveshon o sujuk mankhai borok Lok Sabha o adoption khainai, Lok Sabha o kok tisanai. Kaje mo message kaham khaino thangkha, state government bo sika, union government bo sika, chini mo sitting demonstration 100% success. Abono twiwi bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono nahorwi kwbangma national party rok chini dabino onekta Greater Tipraland no onekta borok norom wngwi chwng bai kok sanani badhyo ekta poribesh wngkha. Boni bagwi belai belai khe chwng chini je phainairok Tripura hasteni Sabroom ni simi Dharmanagar ni jora joto chwrai sikla bwrwi bwsa okra chakra phaiwi je chirikhogwi je andolon khaimani andolon success ebong government ma hwnkha matter chwng nainai, union government ni kok matter chwng nainai, matter to agibo naijak, tobe tinini taklaini o gono obostha ni matter no kaisa serious khe nahajak kha. Tabuk chini kwbangma siklarok, kwbangma bwrwi bwsarok kosto khai phailaimani, 27 tarik 7ta o train kawi 30 tarik ni phungni 6:30ta o Delhi o sokpaiwi. Lama o chanani nwngnani kosto wngkha, lama o khinani, sitoinani, tukunani, musunani to saliya saliya, ma thuliya kwbangma siklarok kaisa seat o soi jona, sat jona khai bachalaiwi phailaikha, sacrifice khaikha. Tabuk bo haino train late wngya khai to naithok kheno thanai, aswk kosto sacrifice khai phailaimani, kosto bugilaimani, nichoi no bini ekta benefit wngnai hinwi ang sakha. Hwnkhe tei kaisa sir swngna muchungo je norok to kwnwi party miliwi je norokni sanmungno sanphaikha. Phiyaba tini jora norokno kok.